Dawtmi nulepa unau hna, tutan Hakha Net kan caan hmannak cu Laimi nih kan neihmi hlasak thiam minthang mihlun Reverend Tin Tlung biaruahnak in caan kan vun hmang lai. A hmasa bik ah Hakha Net zohtu hna nan dihlak te nan kut kan tlaih hna. Ai rau hna bang chiat in kau tak zalang chaw thadar za put lo leng nurun sang kan kai nam hnga Tole cha na liam chia kharwa cha ti la aya chia cha na chu ata rabi na maya ummi ko chu ba to ti la lung lo ni la lo sai la em cha chu thang cha. Ni bia kan ruah dingmi kan pa hi Reverend Tin Tlung kan timi hi amah hi si. Amah kong a hmasa tawi tein theihternak van tuah ta lai. Amah hi Thantlang peng Tlangpi khuami si. Atu lio i a rianṭuannak cu Kalaymyo Sampia ah Holiness Khrihfabu ah pastor a ṭuan i kan hnung March thla ah khan pension in caantling in aa din cangmi a si. Tutan ah Hakha Net nih biaruah ding in kan sawm i Hakha ah rak ra in caan a kan pek caah a sinah lunglawmhnak tampi kan ngei ti zong kha van langhter kan duh. I tutan i bia a ruahtu ding hna hin Hakha Net in keimah Papui le hika hin kan fanu Biakbawi le BH Van kan si lai. Kan pa tutan ah biaruah kan in duhnak a ruang kan chim cang i caan na van kan pek kan i lawm tuk. A hmasa ah nangmah phunglam zong kha tlawmpal kan chim cang nain i nangmah nih tutan i Hakha Net i caan na kan peknak kong he pehtlai in i zeitindah caan na kan pek ning cang Kalaymyo in hika tiang na rat ning cang tlawmpal tein kan chim hmasa ta la. Tutan ah hika Hakha Post chung i rianṭuanmi ka fale ka naule vialte hna kei santlai lo pa zeihmanh a si lomi pa ka ti khan a va dai cang ko ding i kai ruahmi kha ruahlo piin nanmah ṭhatnak ruang le felnak ruang le ram le miphun nan dawt ruangah nan van ka cherchuah i minung bantukin nan van ka cherchuahnak ka hmuh tikah hin ka caan kai te ngai ko na buin kha thil kha ka van hmaizah tuk i ka van upat tuk ruangah khan a si khawh chungin ka hon tenh khawh i zeitin nan sin i dam te kong phak khawh caah hin Pathian zong ka thangṭhat i hika chungah rianṭuanmi nan dihlak cungah hin lunglawmhnak tampi ka nei. Kan upat hna, kan hmaizah tuk hna ti kha chim ta ka vun duh. Si, kan i lawm. I nan tuanbia kongkau kha mino zong si ah hlasak hla le duhmi zong si ah zapi zong nih theih an duh lai te. Mah ruah khan kan in sawmnak zong si i i hlan lio nan tuanbia kha tlawmpal te van in hal hmasa colh ko ning na ti. I nang hi Laimi nih kan neihmi hlasak thiam ah mi hmasa ah kan in ruahmi na si ve caah hla lei i na rak luhnak lei mu i na rak i thawknak hrawnghrang te i na no lio hrawnghrang in hla na rak i lenh ning le na rak duh ning kongkau tlawmpal te na kan chim hmasa kho hnga maw? Oh, kai lawm. Pathian nih talent pek timi khuaruahhar ngai rak si. A hla lei rumro cu kan no lio te hin a rak duh rak uarmi kha ka rak si le. Hlasak thiam aw ṭhami kan theih hna tikah kan rak hngar tuk hna le ka hawi le pahnih um le khuasik caan ah hin zanlei sang nitlak le mui he ram hrawnghrang ah hin a caan ah cun ni capo bantuk kan kan hrom hna kan i hnuk cucun he kan hna kan thirter la cutin hna cun hlasak thiam hna kan rak cawng awṭhat hna kan rak cawng ka hrawng ma si ma cu kan ton ba mak hlan kum 13 kum zapi sin i hlan rak sak hlan hrawng hrawng si lai si si zapi sin kan sak hlan kan no lio taktak mu ti ti cu thir seh tiah ti ti khat kan rak thir seh kan rak ti cun kan hlan i hlasak thiammi kan pa le kan u le pawl aw kha nu aw si zong pa aw si zong ah te kan rak cawn hna. Cuti cun Pathian pekmi talent te kan rak um le duhnak kha rak kan pek kha te khan te kan rak um. Maw cun zapi sin i zei kan ti la hla na van sak tak hi zei zei rual hrawng si na sak hnga? Zapi sin i ka sak hi Khuadang ah cun va um rih seh law kanmah khua ah hin tlanval kan van i ot kum 15 kum 16 hrawnghrang te hin mah khua chung ah cun an van kan theih tikah khan puai zei maw tete hin ka ti khan an rak kan hman. 15 16 hrawnghrang te hin mah khua chung ah cun kan rak i hmang. Zapi kan ti tikah nanmah nan khualeng hrawng ti te i Hakha Thantlang hrawnghrang i an van in theihnak hrawnghrang hi teh zei rual hrawnghrang le zeitik hrawnghrang dah a si? Hihi a tlang ning ti bantuk in kan theih hi hlei hlei sarih hlei sarih hrawnghrang ah hin Kum hlei sarih kum hlei sarih kum hlei hrawnghrang ah hin a tlang ning ti bantuk in hin Mah lio hrawnghrang ah zeitik kum hrawnghrang dah si khi ti kan van cuan khawh nak 60 le kum ruk kum sarih hrawnghrang kum hlei hrawnghrang rak si. Cuti si ahcun Pathian hla maw na lak deuhnak si maw a hmasa i mi nan theihnak hi lapsawng deuh dah si? Lapsawng deuh rak si. Lapsawng deuh rak si. Cu hla lapsawng zapi sin in na rak sak mi ah hin na rak sak hmasa mi na thei maw? Na rak laknak hi ti ko si le te. Zapi sin i hiti i Myone ti bantuk mu Oh, si. I khi a state so phunphai i kan rak kainak ah hin kan rak sak hmasa mi ahcun mi nih an rak ka hngalh deuhnak ka rak langsar deuhnak ahcun keimah thinlung zong rak um deuh cemmi ahcun ai rau hna timi hi Ai rau hna. Oh, ai rau hna cu a hnu deuh ah nangmah na sak hnu ah mino deuh nih an theihnak ding cun zazim a si. Oh, si, si. Zani zazi nih te tep tep phel in sak a van chuahmi kha. Si ngai. Ai rau hna cu a phuahtu cu nan rak thei man man hnga maw kha? Kan ni sai kan lai si la run si. I a phuahtu kan rak thei lo. A hla lawng kha a ṭha kan ti kan rak duh le ka aw he lai tlak ngai in ka rak thei le kan lennak ah hin a cu rumro cun rak kan ter tawn le. Cuticun hi hla hi keimah zong hi ka ve ka thawt cem rua ti ti tluk Ai rau hna timi a bia cu zong ah mino nih zeitindah a sullam khiti van theih fawinak ding a sullam Ai rau hna bang chia hin kau tak zal lang ti si mu. Cucu kan pupa nih hin ai hi dap a hong tlak hrawnghrang ah khin khi an hong rau le cuticun an hong tla ti si. Mah bantuk khan ai rau dah bang chia hin kau tak zal lang. Kan co lo ruangah kei hi Oh si. Ai rau Ai rau bang ka til ka til ka tla ti tuk ka uai ka ca ti ka uai ka ca ti bantuk ka si. Si si. Kan pa le hla nan hla cu rak mak tuk hring. Rak mak tuk. Cuti si ahcun zei kan ti la mah khawh hrawng na si hnga i zapi nih lamhlatpi zong in an in theihnak hna radio in hla nan rak sa si lo maw? Kanmah hmanh nih kan van theih man. I radio i hla nan sakmi ah khan zei kan ti la kan nu Fam Men he nan sakmi maw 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 ti si lo maw? A dang zong um men lai nain mah kha kha zeitik kum hrawng na si? Ka kha so Thongkhat zakua 70 le kum nga Chin Myo ta nih ah Falam ah rak si. Khakha Falam i nan sak hnu ah maw radio i chuah kha si? Khakha Pi Deng Paṭha U Kap Cung rak si lio si. Falam mi si tikah khan Falam Chin Myo ta nih khan hung hlai si ti kan duh. Cu tikah cun amah pumpak bakin motor a van i cit le motor hen ra le lampi ah. Cu ahcun kei kha lovah ah ka pok la ka ti le ka paiper pi he kong pok le Reverend Cuai Sang te hmai ah hin keimah inn i ra ding khan motor ka cun rak ra. Cu ah cun kan i tong. Lakha nangmah herah kan ra. Na na local kha i le ti lawn ka ti le. Na paiper he paiper he khan aw. Cun cun kai let. Le ko pa ni tum pa inn ah hin an tlung le cuka cun atu i ka Dr. Hra Sang Kung nupi Tial Niang he le Hrang Zing tang sarih rak cawn lio si. Cu ahcun khoika khua hmanh ah a rak kal rih lomi maw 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 timi cu HB mah bang cun phuan rak si tikah le ka lung chung an caniang an thlam cu timi te hna kha a rak si tikah khan ka sungtuai hla cu kan ram ah um hmasa bik um chun rak si. Cu tikah cun Tial Hniang le Hrang Zing kha an va kawh hna sianginn ah. Annih kha rawl an ei. Cu ahcun Tial Hniang he maw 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 timi hi kan rak sak. Hrang Zing he ka lungchung an Hniang an thlam timi kha kan rak sak. An rawl bar hna in rak philh. An kan zohnak khan rak ngang lo mu. Cuticun Kap Cung Mung nih cun kha Sine ah cun nangmah le U Van Ot nih nan van khong song hna lai i fam men te kiu te pawl hi cun faro lei mi zong ummi kha nan van kawh hna lai i Chin ta le nan ra la cun Rengkun tiang ta nu zung te kan kan pi hna la tiah kan ti. A va ropui ve te kan khuan zong nih khan rak ti lengmang le asinain kan van a ti bantuk kan van sawm ko hna le kan vang kal ve ko nain a Rengkun taktak i va kal kha an rak ti ti lo. I a tan hlunnak seh kha Falam ah an rak phuh si lai cu Dr. He Kio te an rak chiah le cun cun Chin Myo ta nih a dih hnu ah khan hlei ni hin kan cam ter lai. Cuti cun Dr. He Kio te inn ah khan an rak kan lak. Kan kun kal Maka cun amma cu cun radio cun an rak thlah. Oh si. Maka zapi theimi si. Si si si. E maka tu nai na van chimmi nan hla te kha mo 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 timi kha hi kan pa BH Van Hla a si na van ti i amah zong cu um i te. Hi zaangfah tein amah nih makha mo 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 hla te kha zeitik hrawng na phuahmi le cun hei ti ko usih law zeitin na hla ah tuanbia pakhat si ve bantukin makha hla he pehtlai in na thinlung mu na rak phuahnak konglam te hna um maw zaangfah tein van chim law law dik si. A caan tu kha cu atu i a chimmi kha si ko. Kha hlan ah khan an sak hlan ah khan voi tam a sa lo. Mah cu saknak kha a si rih. 80 nga te. 70 nga. 70 nga. Nan lakah nangmah hi upa deuh na si dah si deuh. Kei tlawmpal ka upa deuh an inn ah hin. Le khakha kha caan lio i rak phuahmi kha a si ko. Le ka van phuah i ka van chimh hna tik zong an pahnih ka van chimh hna tik zong fawi tein an thiam colh. Le amah zong kha a vong hi par deuh cang i kha khan hla van sak duhnak lungthin zong kha van nei pah ve ngaingai cang in lungthin lungtho ngai cang. Le kha a si. Mah cu khawh ahcun Lai khuate hin a state show ti bantuk phun in kan rak tuah hmasatnak bik khi Vei ah Tlangpi khua ah thlanglei sianginnpi ah khan sianginnpi ah mi sianginnpi ah khan kan rak auh hna le Fam Men, Kio Hmung ti bantuk kha kan rak auh hna i kanmah te pawl le ti khan Tlangpi khua i sak thiam dang pawl zong kha kan rak auh hna i kha sianginnpi ah khan state show kha kan rak tuah. I mah kha khan a hmasa bik a si ko la dah tiah ka ruah. Mah kha hla kha anmah pahnih khan an van chuahpi. Cun cu khawh cun ṭhitumnak puai hna khan an van kan sawm. Anmah tlangpi lila hna khan khan van sak lengmang kha a si sak. Cuticun zei kan ti la a phu bantuk in te atu chan hol cun ben pungsan in nan rak um hna. Cuti si cun na van chim tikah nangmah le hika hin BH Van le Fom Men cu Lungding te Tlangpi khua pawng. Cun Kio Hmung cu Lungding ṭhiam. Cun a dang na van chimmi ah khan Faro na Faro na Suihniar le Suihniar le Siangtang. Siangtang. I an nu tu an ni tu cu zei kan ti la khualeng tu ahcun nanmah sinah cun an i tel lem lo. Tel lo. Chin National Day hna khan cun Suihniar le Siangtang hna cun rak i tel ve ko. Zei tu khai tel lo, ngun bu tu khai tel lo.